datang? Ini Ah, bukan, bukan. Bapak. Dikunci, Pak. Gimana sih? Ini kan yang nunggu kan, Mali. Tahu. Padahal gua. Kali, Pak. Ini kemana dia? Ah, di dalam kali emang. Aduh, kenapa? Mali, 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 mali. Mali! Hei! Gak ada, Pak. Ini masuk gimana nih? Gak tahu lah. Apa beli? Pak, Jangan kabak, jangan kabak, gua kabak nih. Gua kabak nih pintu nih. Jangan. Mali maunya apa? Ya kalau saya sih apa aja, yang penting cukup duitnya. Mali apa aja? Ngomong-ngomong, Hah? saya ditunggu sama Pak Lurah di kelurahan nih Pak. Soalnya Oh, ditunggu Pak Lurah. Iya. Ah, baik, ntar saya antar. Jadi begitu aja Pak Amir ya. Iya, Pak Lurah. Hari Senin jam 12. Iya. Pak Amir tungguin di sini. Iya. Nah, sama Pak Mali juga. Iya, Pak. Saya langsung sini ya. Jangan-jangan Bapak Lurah datang, saya udah sampai duluan kemarin. Iya, tungguin sini. Iya. Oke, kalau begitu. Iya. Pak Amir jangan kemana-mana. Iya. Di rumah dulu soalnya Pak ya. Mari, mari. Iya, makasih ya. Sama-sama. Apa sih kaget aja Bang, lihat aja. Mari, mari. Iya, makasih. Mari, sama-sama Bu. Pak Mali nggak Ya. ikut? Saya Ikut. nggak ada. Gampang. Ya, Pak. Masih. Jangan Hari lupa Senin ya. Iya. Duitnya 50-an semua ya. Iya. Beres Pak. Maaf nih, saya manggilnya Bapak apa Om ya kemarin ya? Oh, Bapak ya? Bapak. Lagi nih, Bapak juga Ibu, jangan lupa hari Senin jangan sampai meleset. Oh, iya. Maaf. Pokoknya Pak Mali tunggu aja. Ya. Jadi saya minta kali Pak Jika ini, Pak. Saya lagi bangun rumah kan. Oh. Maksudnya mau kawin namanya enggak bangun. Ya kawin lu kalau Iya. orang di kampung. Orang laki orang itu yang dicari. Pokoknya Pak Mali jam 12 di sini udah nunggu. Insya Allah Pak. Silakan selamat jalan Pak. Hari Senin Pak ya Bu, ya hari Senin ya. Eh, Ya. yang mau ngejual tadi lo apa gue? Iya. Ya Pak Amir. Iya, mari. Mari mari Bu. Mari, oke, salam. Mobil orang kaya lain jalannya, Li. Ya, emang mobil masih Pak. Lu belum dapat duit, belum lu hitung duit udah kayak begitu lo. Ini mimpi apa saya Pak Amir? Lu cakot gue. Ini mak saya kaulan. Bagaimana duit 700 juta kan bukan banyak lagi duit Pak Amir. Tangga saya ada janda. Terus? Lakinya mati. Nah, bagaimana? Urusan saya Pak Amir. Urusan lo? Iya. Oh, jadi lo yang kawin? Pak Amir, maksudnya buat Pak Amir. Ya, duit banyak. Rumah gede, bini kagak. Ini sekarang lo punya tugas baru, Li. Maksudnya ke bank? Ke bank, dikasih duit belum ke bank, udah ke bank aja. Lo emang kenal bank di mana lo? Lo kenal bank di mana? Bang, itu kan saudaranya adenya. Bang, bang, gitu. Itu mah lain. Ini pokoknya mulai sekarang lo bilangin sama Bu Eti, sama Penori, sama si Mamat siap-siap buntelin pakaiannya, semua perabot-perabotnya bakal dibawa. Gitu dibayar hari Senin, berangkat. Saya bisa. Kalau nggak bisa dibilangin cari baik-baik, cari paksa. Begitu, Pak Amir. Siap. 35 juta, ingat. Itu kan dari pihak pembeli kan, dari Pak Amir kan belum ngomong apa-apa sama saya. Ya kan gua nggak jadi. Ya kan gara-gara saya bisa dijual rumah. Nah, kalau nggak saya datang, Pak Amir tahu dari mana? Nah, lu dapet duit kalau gua nggak jual tanah, dapet duit dari mana lu? Nah, kalau Pak Amir kalau misalnya itu nyembeli nggak ada, saya nggak ambil. Sekarang kalau Pak Amir gua nggak jual, gua ngambek, gua nggak jadi kalau datang hari Senin. Nggak bisa, harus dijual. Tanah gua. Tanah siapa? Yang naikkan notaris siapa? Tanah-tanah Pak Amir. Iya. Ngapa dipaksa? Siapa yang paksa? Iya, gua salah ngomong. Enak aja lu. Pokoknya lu bilangin. Gue dari sini, dari kampung Bengek, gue udah nggak beteh di kampung Bengek. Gara-gara gue ditagih melulu, melulu, kata utang melulu, padahal gue udah bayar. Gue mau pindah ke Bogor, rumah gue kan ada di Bogor gede. Waduh, adem banget tuh Pak Amir. Bukan adem lagi. Di sana udah nungguin nih. Masa? Udah nungguin. Iya. Iya. Oke lah, kalau gitu saya permisi. Ah, bilangin Etinya bagaimana? Bilangin begitu gue dibayar hari Senin, dalam jangka 2 jam dia juga mesti berangkat. Bu Eti, saya ada perintah dari Pak Amir. Maksudnya jangan kaget. Siap-siap. Lagi kontrakan udah habis. Dari 2 bulan yang lalu udah habis. Belum perpanjang, dia belum punya duit. Pindahnya kemana ntar dia Pak Amir? Ya bodo amat mau kolong jembatan kek. Kasihan juga sih. Nah, lo kasih itu yang 35 juta. Masih siapa? Masih Bu Eti. Oh, tak usah ya. Lagi musim kali hujan. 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 Wah, ini kok dikopong sini? Apa sih? Le, Mali. le. Ah, Mali. Tidur apa dalam? Tidur kan dalam. Wah. Mali. Le, Wah, jangan-jangan ngorok di dalam nih. Male. Tidak tidur hujan-hujan. Eh. Tidur nih, gua rasa nih. Wah. Kuncinya di mana kuncinya? Le, lu bocah mau kemana sih? Mali. Eh. Ini udah kedinginan. Ah, ntar gua, nah, ntar gua siram lagi kalau dia tidur mana. Dingin tuh kali benar. Nih, Wah, Pak RT. Lu mau tidur jangan kunci kan pintunya. Lagi gimana ada kelurahan dikunci siang-siang. Mali. Ini kenapa aku pada di luar? Oh, mana coba Nah, kalau lu Kenapa datang pada di nih. luar? Ini Pak, Kenapa? pintu dikunci. Eh, Kunci bawa. ntar kalau kelurahan datang lagi. Apa ini udah datang? Ini Ah, bukan. Pak. Dikunci, Pak. gimana Ini kan yang nunggu kan, Male? Tahu. Pasti aku Kali, Pak. Ini kemana dia? Ah, di dalam kali emang. Aduh, kenapa? Mali, Mali. Hei. Nggak ada, Pak. Ini masuk gimana nih? Nggak tahu lah. Apa beli? Pak. Jangan kabak, jangan kabak, gua kabak nih. Gua kabak nih pintu nih. Jangan, Jangan, Pak. rusak. Yaudah, Nggak bisa masuk kan? Ini. Waduh. Mali. Nggak bisa. Oh, bener-bener ah. Apa rasain? Masuk aja, nggak masuk lora, masuk aja. Masuk dari mana masuknya kunci yang lu pegang? Makan aja biar kenyang. Tidur kali Pak nih. Sana, lu buka tuh pintu tuh. Aja. Biarin ngerasain. Mali. Jangan kaget denger. No, minta kunci sama Bayu. Oh, bener-bener ah. Mali. Coba buka, buka. Boleh. Biarin aja. Bentar. Urusan sih. Ini Pak kemana nih Pak? Ngapa ini? Makan aja, ngapa pintu dikunci? No, minta kunci sama Bayu, Kang Nasi. Pintu malah dikunci segala apa. Nah, makan ansip 3 yang di bawah 2. Emangnya megang duit? Apanya megang duit Pak RT? Apa salahnya sih bawa nasi kemari? Ya, nanti lu dibungkus. Nunggu tikar. Udah cepetan buka. Buka tuh kan ini belum lama masuk deh. Tuh lagak gretek mulu. Buka Pak RT, buka tuh. Kuncinya. Ya, minta aja sono. Pakai tesi juga bisa. Pakai duit, buka. Mabul mulu lu. Makan nasinya enak banget nih, nasinya akas banget. Makan udah kenyang udah biar. Dan masem empuk lagi ya. Tuh, sampai buka pintu kagak kena. Apalagi punya rumah. Buka, Le, buka. Ini apa dulu sih? Buka pintu cuma kelotak, kelotek. Enggak, kagak. Bukan, Pak. Ya. Maria dari siapaan ini ya? Ini gimana sih, Le? Ya gimana emang tadinya begitu? Balik, kuncinya lain kali, kuncinya lain. Lain gimana emang tadi mulanya itu? Ini Bukanya itu kagak bisa. Kuncinya. Oh, nggak salah gua dupak tuh ke pintu. Dupak emang nggak rumah gua kelurahan ini. Dupak. Gara-gara si Mali sini. Iya, anget lagi. Wah, patah nanti adat aja gede, ngadat. Gede, biar habis, bikin lagi. Lu juga kali juga kesemengga. Makan aja sampai kenyang.